Bonzour bann zenn, mwa se Youdesh. Mo finn ordone diak lane dernier, an vi di saserdos. Mo aktielman o seminer a Nantes. Mo pans zot boukou dan sa period kot nou pei pe fet 50 an lindepandans. Nou pei finn travers boukou de zwa ek difikilte. Nou bann granparan, paran, finn konstrir linite pou ki nou pei avanse. Azordi, twa zenn, to ena to kontribision a aporte dan sa pei la. Nou kardinal, dan so let pastoral, pe adres nou enn mesaz. Li pe invit nou a batir enn Lil Moris kot fer bon pou viv. E dan mem mouvman, Lepap Franswa pe invit nou pran nou plas a fer rout ansam pou reponn a de kestion sir lasosiete, sir Legliz, sir lemond e sir lafwa. Zenes, revey twa. Lemond, Legliz bizin twa. Kouma Mari finn dir wi, twa osi to ena boukou valer dan plan Bondie. Fer konfians, Lil Moris kont lor twa.